He's an incredible friend who means the world to me. With his latest hit, give it up, ladies and gentlemen, Will. H-O-G. Hog. Anihin mo na, Inday. Parang wala lang eh. Yay! Yan na, Inday. Ano na yan? Ayaw pa, ayaw. Iyabang pa kaya. Pero pag ganyan. Pag hindi niya alam, home screen agad eh. Sige, ayaw. Oh, yan na. Ano naman yan? Day. Ba. Hindi yan dyan. Yun. Yeah! Galing! Ayun na. Yan, favorite mo yan, no? Favorite mo yan, Inday. Ano yan? Si Clarabel, no? Bago yan eh. Fairness. Yeah. Yay! Inday, yan na. Parang wala lang ah. Busy pa oh, ha? Alam mo ng letters, ha? Alam na niya ang zero. Ano mo yun? Tapos biglang maglalaro ng ano niya, yung baso. Wow! You think mamaya baba tayo lahat sa basement tapos magkantahan? Gusto mo kumanta? Pwede. Tapos yung din kakanta. Pero sasabihin lang niya, Galing naman. Ano yan? Kit? Ano yun? Oh, Inday, ayan na, Inday. Dami na. Wag na. Bayan mo siya. Dayo. Some more. Sa kabila. Dali. Inday, gawin mo na yan. Dali. Tapusin mo na, dali. Busy. Tapusin mo na yan. Tapos mo na. Wow! Galing yan! Oh, yan na, Inday. Inday. Day. Isa nilangin niyo. Yan na, Inday. Day. Dali. Gawin mo na yan. Black eyed peas. Yan na, Inday. Inday. Dali na, play. Gawin mo na yun. Oo, dali yan. Dali, tapusin mo na. Tapusin mo na, bear. Galing! Napabayaan niya lang pagka nakita niya. Eh, busy eh. Ayan na.
Ang galing naman. Mali. Tingnan mo, Inday. Oo. Inday. Tapusin mo na yan. Dali, ayun o. Nagpatong Mali. o. Pinatong mo eh. Pinatong mo. Hindi pa tapos. Dali, bubu chicken o. Bubu chicken. Ayusin mo si bubu chicken. Galing ah! Ayos nga si bubu chicken. Oh. Wow! Naubos mo na yung grape juice mo? Sarap? Ayan na. Dali. Oh, ano na yan, Inday? Ayan na o. Dali na, tapusin mo na. Mali. Mali. Ayan o, mali yun o. Flying. Alisin mo yung isa. Hindi pa tapos. Dali. Dahil mali yan. Hindi pa tapos yun. Hindi pa tapos. Madilim kasi hindi niya makita. Nasaan na yung T? Oo, madali. Madilim, hindi niya makita yung letter. Eh, kasi bat eh. Oo nga. Oh, Oh, yan na. Yan, sino yung baby bear? Oh, ayan na. Ano na yan, Inday? Si Bear, oh. Inday. Bear. Dali. Day. Dali na. Dami. Oh, dali na. Inday, tapusin mo na. Day. Oh, dali, dalawa pa. Dali, naghihintay si baby bear. Ayaw na.